nigo tocha kurwase county akizirit ko liarero nigo egati ya amini kurwase nsemelia ye wodi ya bomba baborabo egotukase bunge ya machago brabo county akisiba biro gatamna nerbuya egati abara igweso kemninchire mo yugo chukirania amagendrom anika gocha maega yo omo MC wodi yo musubati Beatrice Makwae yakobo kuboria mugabana we county akisiumuske Paul Simbarati gochia kulgireria nabagukirania amagendro ayo atana yakobo ikirania asensemeyo nigoboigo muske Beatrice aberega gatamna nerbuya serikali county akisi gochia kulgireria nabagukirania amagendra yo mninchiremo yo kinya egesaku kyomusi ati facility enyagetaria igotokogenda Kenyenya twagenda Ugembo gose twagenda Magena uganchubanga chirasa 5 million elindenga gotabinga market igobwato buli mubuli 6 acres ne chiri kwaga story building igekogenda igoruke buli mubugotika rubugima ngasaba ubulemo ngakora public participation n'abantu bana bamugonga bagancha buli muboke burusi bororo enyagetaria yagacho ubwakira mbiye mano excellence so for 5 million procurement process metengo erere a contract eche yagache chiro yagache enyagetaria mugonga abantu bakogenda Ugembo bakogenda Kenyenya egento kende you give me a borehole from Mugonga market during public participation bakataba macha bagukunyu korugoro ebohole kunyu korugoro atirimboke ekera abantu be county bachete bagachaga igase kanisa bakanyora ngaiga no machare ekana kwanitina elders of this church and the members bagancha ebohole kunywe wangu ya bohole kunywerega amacha tirimboke to the market ayanda gende uche primary school elmuina ne para nere na tabiria abantu bane for a long time paka bagoche babugana ngumwenere rinde lero tigante ebe kuikaransi tiga abantu bane baigwe epari ri kuigurumata ri bwatam pochitendere ne chigurwe amagenderera amange abantu bali bane mwaru kurchisemo cyaro guruchemagena ihona kwanira biribiri asega banaruche togo chagoche kero tole nere magena ihongo kwanira biribiri amagena akorora ne chisemo chinde Your Excellency ekarkwangete pasari nimanye tenje na bete the best MC so kurwe basari ekegere pasari yane ya chite to all parts of the world na baganita abantu bane kire chisa application na ndengo tabe mbiyamo na singi chende kwa begete pasari ende ekoba egoichori ku December ku January abantu bane urget pasari